Amiga mía, amigo mío. La vida es muy corta, no dejes que nadie sea un problema en tu vida. Muchas personas se levantaron hoy, pero, algunas, sin saber que este sería su último día. Se despidieron de sus familiares, pero, sin saber que nunca más los besarían, y, se fueron a trabajar, sin pensar que no regresarían a su casa jamás. Así de frágiles somos, y así nos sorprende la vida. Si eres de los afortunados que puedes escuchar esto, agradece por estar aquí, y agradece por tener vida. Nunca te quejes. No te quejes de tu casa, algunos no tienen donde dormir. No te quejes de tus hijos, algunos nunca podrán ser padres. No te quejes de tu trabajo, algunos batallan por tener uno. No maldigas tu vida, algunos tienen enfermedades incurables. La vida es un regalo de Dios, no la malgastes, agradece y sé feliz. En la vida, hay desastres tan grandes, que en vez de hacernos llorar, nos hacen perder la fe. Pero, justo en esos momentos, es cuando mayor debe ser nuestra esperanza, porque estamos vivos, y nada ni nadie podrá quitarnos nuestro mayor tesoro, nuestros sueños. Hay momentos en que los problemas entran en nuestras vidas y no podemos hacer nada para evitarlos. Pero, están allí por alguna razón. Solo cuando los hayas superado, comprenderás por qué estaban allí. Lo primero que tienes que aprender, cuando tienes un problema, es que tienes dos caminos: enfrentar el problema, o dejar que te consuma. Solamente en tus manos está la solución. Hay golpes en la vida, en los que solamente vale la resignación para asimilarlos, y la fuerza, para seguir adelante. A veces, después de un duro golpe, solo nos queda el consuelo de pensar que la vida tiene un plan secreto, aunque nosotros no podamos entenderlo. Amigo mío, no eres lo que logras, eres lo que superas. En tus noches de dolor, te deseo que la estrella más brillante ilumine tus sueños y te acompañe hasta el amanecer. El camino de la vida está lleno de triunfos, pero también de derrotas. Ganes o pierdas, sigue en pie en tu batalla, pero, lo más importante, sigue sin miedo. Si el mundo te sacude, no tienes otra opción, nada más que abrazarte a la vida bien fuerte, y sonreír. Quizás, pienses que hoy te encuentras en un camino oscuro, pero recuerda, que hasta en el rincón más profundo del universo, siempre brillará una estrella para ti. Tarde o temprano, las nubes grises se irán, el sol volverá a iluminar tu vida, y tendrás que seguir luchando. Tendrás que seguir luchando por ti, por los que te quieren, y por estos, para los que tú, eres su sol. Con los años, he aprendido que cuando uno toma una decisión, el miedo disminuye. A lo único que tenemos que temer, es al miedo mismo. La emoción más antigua y más fuerte de la humanidad, es el miedo, y, el tipo de miedo más antiguo y más fuerte, es el miedo a lo desconocido.
Dile a tu corazón que el miedo a sufrir es peor que el propio sufrimiento. La inacción, amigo mío, la inacción engendra la duda y el miedo. En cambio, la acción genera confianza y coraje. Si quieres vencer el miedo, no te sientes en casa y pienses en ello. Sal y ponte a trabajar. Cuando los problemas de tu vida parezcan abrumadores, mira a tu alrededor y ve con qué se están enfrentando otras personas. Puede que se considere afortunado. Deja que los malos momentos y desilusiones te conviertan en una persona más fuerte, más sabia, inteligente, humilde, sencilla y honesta. Pero, no permitas que te transformen en quien no eres. Llora todo lo que quieras, grita, si quieres gritar, pero luego, sécate las lágrimas, alza la cabeza y sigue hacia adelante, en busca de algo mejor, para ti. La risa, amigo mío, la risa vendrá con la mañana, para los que lloran por la noche. A veces, un adiós no mata, ni envenena, simplemente te desintoxica. Hay gente que se van de nuestra vida, para que otros lleguen, y, a veces, algunos llegan, para que otros se vayan. Si un día sientes que sobras, recuerda que en algún lugar del mundo, hay alguien a quien le haces falta. Ámate tanto, que no necesites convencer a alguien para quedarse. Perder a alguien que amamos, duele muchísimo, lo sé, pero, perder la dignidad en el intento de retenerlo, genera daños profundos. Entrega tu corazón, solamente a quien te haga reír y seque tus lágrimas. A quien te abrace fuerte, te vea fallar y te sostenga con vigor. A quien comparta tus éxitos y apoye tus sueños. Nunca entregues tu corazón a quien solo busca la piel. Dejar ir a quien se quiere marchar, es lo más inteligente, porque aunque duela en el momento, poco a poco, tu corazón se irá recomponiendo. Sonríe, aunque hayas sufrido, camina, aunque hayas caído, ama, aunque te hayan herido, porque a pesar de todo, la vida es bella. Te deseo que hoy, recibas por cada lucha, una victoria, por cada problema, una solución, por cada desaliento, fortaleza, y, por cada necesidad, una bendición. ¿Sabes por qué yo soy feliz? Soy feliz porque no vivo ni en mi pasado, ni en mi futuro. Tengo solo el presente, y eso es lo único que me interesa. Si puedes permanecer siempre en el presente, serás un hombre feliz. La vida será una fiesta para ti, porque la vida es el momento en que vives ahora. Yo, mi bello amigo, he presenciado muchas tormentas en mi vida. La mayor parte de ellas me pilló por sorpresa y tuve que aprender, y muy rápido. Tuve que aprender a mirar más lejos. A entender que no soy capaz de controlar el tiempo. A practicar el arte de la paciencia. Y, a respetar la furia de la naturaleza. No todo lo que sucede en tu vida
tiene que golpearte como un huracán. Sea el problema que sea, nunca te rindas. No te desanimes. A menudo, la última llave del manojo es la que abre la puerta. No abandones. Nunca te rindas de intentar construir el mundo que puedes ver, incluso si otros no pueden verlo. Escucha solo a tus sueños. Es lo único que hace el sonido más dulce. Mi hermoso amigo, te prometo que nada es tan caótico como parece. Nada vale la pena disminuir tu salud. Nada vale la pena envenenarte con estrés, ansiedad y miedo. Enfrentándolo, siempre enfrentándolo, esa es la manera de superarlo. Enfréntalo. Si mi apoyo te sirve para algo, siempre lo tienes. Si mis palabras te sirven de aliento, cuenta con ellas. Si mis peticiones a Dios por ti, crees que te ayudan, no te preocupes, siempre las tienes. Si no pierdes el miedo a perder, seguirás perdiendo. Las oportunidades también tienen fecha de vencimiento, por eso, aprovéchalas nada más que se presenten. Cada uno de nosotros es una pequeña tragedia, pero, la mayoría, aprendemos a afrontar la situación. Superar las dificultades es experimentar el pleno deleite de la existencia. Cada dolor nos hace más fuerte, cada traición nos hace más inteligente, cada desilusión más hábil y cada experiencia nos da más sabiduría. Llora si sientes dolor, no tengas pena. Las lágrimas, mi bello amigo, las lágrimas son oraciones silenciosas que viajan a Dios cuando no podemos hablar. Pero, por favor, ríe cuando puedas, discúlpate cuando debas, y deja ir lo que no se puede cambiar. Créate e invéntate los buenos momentos, porque los malos vienen solos, aunque no los llames. Solo tú tienes el pincel, que le puede dar color a tu vida. Nunca permanezcas a la sombra de nadie, porque tu propia luz es la que debe mostrarte el camino de tu felicidad. Insiste siempre en todo lo que quieres, porque ni siquiera un martillo hunde el clavo en el primer intento. Recuerda, no eres pequeño ni grande, eres infinito, sin principio ni final. Pelea por tus sueños, sin miedo, sin temor, porque tú también te los mereces. La vida, a veces, demora por entregártelos, pero allí están, bien guardados en algún lugar. Por esos sueños que deseas con todo tu corazón, rompe las paredes a patadas, abre puertas y ventanas, y entrega todo lo mejor de ti. ¿Sabes, amigo mío? Las personas exitosas también cometen errores, pero siguen adelante y no se rinden. Nadie tiene el poder de hacer añicos tus sueños, al menos que tú le des este poder. Cuando anhelas la vida sin dificultades, recuerda que los robles crecen fuertes,
con vientos contrarios, y los diamantes se hacen bajo presión. Con el tiempo, te darás cuenta que lo que hoy es difícil, mañana será una conquista. Esfuérzate por lo que realmente te llene el alma, y ten la virtud de saber esperar, porque todo lo que tiene que ser, será. Yo, amigo mío, cuando estoy triste, me pongo a cantar, y, entonces, me doy cuenta, que mi voz es peor que mis problemas. Levántate, suspira, sonríe, y sigue adelante. Si luchas por lo que quieres, tarde o temprano, llegará. Si sufres, es por ti, si te sientes feliz, es por ti. Si te sientes dichoso es por ti. Nadie más es responsable por cómo te sientes, solo tú y nadie más que tú. Tú eres el infierno, y el cielo, también. No crea todos los pensamientos de preocupación que tengas. Los pensamientos de preocupación son las mayorías de las veces, inexactos. Nunca te rindas. Hoy es duro, mañana será peor, pero pasado mañana saldrá el sol. Ninguno de nosotros sabe lo que podría suceder, ni siquiera al minuto siguiente, pero seguimos adelante, porque confiamos y porque tenemos fe. Ten fe y confía, amigo mío. Cada día es distinto, cada día trae un milagro propio. Es solo cuestión de prestar atención a este milagro. Por larga que sea la tormenta, el sol siempre vuelve a brillar. Recuerda. A veces y solo a veces. Retirarse no es rendirse, ni estar en contra es agredir. Cambiar no es hipocresía, y derrumbar no es destruir. Estar a solas no es apartarse. Quedarse quieto no es por pereza, ni cobardía es sobrevivir. Sumergirse no es ahogarse, ni retrocedes para huir. No se desciende trastabillando, ni el cielo ganas, por bien sufrir. Y las condenas no son eternas, ni por perdones vas a morir. A veces y solo a veces. Hace falta lograr soltarse. Izar las velas, abandonarse. Dejar que fluya, que el viento cambie. Cerrar los ojos y enmudecer. Mi hermoso y bello amigo. No temas al tiempo, nadie es eterno. No temas a las heridas, te hacen más fuerte. No temas al llanto, te limpia el alma. No les temas a los retos, te hacen más ágil. No temas equivocarte, te hace más sabio. No le temas a la soledad, Dios está siempre contigo. Mi bello y hermoso amigo. Si mi apoyo te sirve para algo, siempre lo tienes. Si mis palabras te sirven de aliento, cuenta con ellas. Si mis peticiones a Dios por ti, crees que te ayudan, no te preocupes, siempre las tienes. Y,
Por favor, que nunca se te olvide sonreír. Sonríe, siempre sonríe. Si regalas sonrisas, regalas ilusiones. Una sonrisa puede dar luz a quien lo necesita, puede cambiar tu día por completo, puede ser un bálsamo para un alma triste, puede transformar toda una vida. Una sonrisa, amigo mío, una sonrisa es un acto de amor que ayuda al mundo a ser mejor. Obsequia sonrisas y sonríe, siempre. Soy Jorge. Millones de gracias una vez más, por estar en mi vida. Gracias.